Ɛn walɛ, cäŋ ɛn walɛ cäŋ kɛ 15 kä pay 12, ruɔ̱n 2024. Jɛn ɛ cäŋ tim kä lieth Nuɛr tëë kɔn tëë ca näk kɛ rɛy wec kä Juba kä South Sudan. Kɛ nhiam banɛ di̱i̱t ɛn banɛ jɛ liŋ bi kɔn kulɛ wä rɛy ruacɛ da̱a̱n lat kɔn ɛ ki mɛn banɛ liŋ ɛn walɛ kɛ jɛn cäŋ ɛmɛ la cäŋ kɛ 15 kä pay 12 ruɔ̱n 2024. Banɛ ŋuan in kɔn la̱t kɛ rɔ̱diɛn, banɛ kɛ liŋ cut kɛ ta̱yɛ da̱a̱n ci ko̱r cɛ tuɔɔk kɛ jɛ. Kiɛ ta̱yɛ da̱a̱n ëë ca Nuɛr ca kɛ näk kɛ jɛ rɛy wec kä South Sudan. Banɛ di̱i̱t ɛmɛ banɛ jɛ liŋ kɛɛl. Ti diaal ci kɔn kɛ nɛn, wuɔth kɛ riɛm Nuɛr piny baŋ. Cuath kɛ kɔn duëli, kam kɛ kɔn ratini. Na kɛ Nuɛr ni lɔrä baŋ. Tiɛm nɛ kɛ kam nɛ kɛ luth. Lia̱a̱diɛn rɛl la rɔ kuɛni Kuoth moc kɛ mal. Lɛn yiëëdiɛn ti cuecdu. Cäŋ kɛ 15 kä pay 12 ruɔ̱n 2013. Ɛ cäŋ ɛ nak kɛ kɔ, ɛ cäŋ ti ma Nuɛri diaal tin ci li̱w lɔrä. Cuanɛ jɛ pɛ ruec kɔn Nuɛri diaal. Cäŋ kɛ 15, cäŋ kɛ 15, 15, kɛ pay 12, pay 12, ca kɔn ɛ ba. Kui̱ cuŋädan. Wuɔth kɛ riɛmdan piny, mi̱eth kɛ kɔn kɛ raan. Wuɔth kɛ riɛmdan piny, mi̱eth kɛ kɔn kɛ raan. Raan. Ba. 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 Tiɛmɛ jɛ kɔn diaal. Tiɛmɛ jɛ kɔn diaal. Tiɛmɛ jɛ kɔn diaal. Tiɛnɛ jɛ kɔn diaal. Tiɛnɛ jɛ kɔn diaal. Tiɛnɛ jɛ kɔn diaal. Cäŋ 15 jɛ cäŋ mi jiäk ɛlɔ̱ŋ. 15 December yɛn a cäŋ mi jiäk ɛlɔ̱ŋ. Yɛn a cäŋ mi jiäk ɛlɔ̱ŋ in Nuɛr thukɛ jɛ ɛlɔ̱ŋ. Ɛlɔ̱ŋ yɛ thukɛ jɛ ɛlɔ̱ŋ ŋuɔ̱t kɛ naath ce̱tkɛ det ɛ money, money people day. Money, money people day. Näk kɛ cor kɛ ŋuɔ̱t kɛ dɔ̱ŋ kɛ go̱r kɛ ɣöö bä ruac ma dɔ̱ŋ kɛ ram nɛ wi̱i̱ muɔ̱n kɛ duar. Wi̱i̱ muɔ̱n ma nhial jɛ duar ɛ mi̱th ɛ nɛy ni kɛ naath kɛ ci nɛy ɛ mi̱th kɛ naath. Kumä mi kä män piny kɛ yum ɛ ruac a cɛ kä piny. Wɛl yam mi com ni gaat ɛmɛ yɛ car in ji̱ ga̱a̱. Ci liam ɛ diɛ ma gak ɛ mani kuäni Kuoth cɛ gak. Cɛ gak mani kuäni Kuoth cɛ gak. Riɛm ni riɛmda. Ti jam riɛmda kuäni Kuoth cɛ gak. Today is South Sudan. Next to the rest, jɛn bä rest. Bakɛ jɔŋ kɛ Kuoth cakda. Yɛn ni riɛm ti jam riɛmda kuäni Kuoth jɛn bɛ yɛ bee. Jɛn bɛ yɛ bee. Kuäni Kuoth jɛn bɛ yɛ bee. Jɛn bɛ yɛ bee. Kuäni Kuoth jɛn bɛ yɛ bee. Cäŋ kɛ 15, cäŋ kɛ 15, 15, kɛ pay 12, kɛ pay 12, ca kɔn ɛ ba. Kui̱ cuŋädan. Kui̱ cuŋädan. Wuɔth kɛ riɛmdan piny, mi̱eth kɛ kɔn kɛ raan. Wuɔth kɛ riɛmdan piny, mi̱eth kɛ kɔn kɛ raan. Raan. Ba. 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 Tiɛmɛ jɛ kɔn diaal. Tiɛmɛ jɛ kɔn diaal. Tiɛmɛ jɛ kɔn diaal. Tiɛnɛ jɛ kɔn diaal. Tiɛnɛ jɛ kɔn diaal. Tiɛnɛ jɛ kɔn diaal. Cäŋ kä 15 ni cäŋ kä pay 12. Ɛ cäŋ mi la nɛy diaal ɛn kɔn tin ci kiɛn cikɛ tɛth niɛn kɛ jɛ. Rɛy wec kä South Sudan la ka tiɛm kɛ jɛ. Kɛ cäŋ mi nyuth nath ɣöö ci kumɛ South Sudan cɛ da̱k kɛ jɛn cäŋ kä 15 ɛmɔ ruɔ̱n 2013. Ɛn cäŋ kä 15 ni cäŋ kä pay 12, ɛ cäŋ mi ba tiɛm kɛ ko Ci yiey nɛɛni ti ŋuan cikɛ tɛth niɛn kɛ jɛn cäŋ ɛmɔ. Ci nɛy ti innocent people, nɛy ti thil ŋu, gaat ti tiɛni, dɔŋ, ŋöt, mɛn. Ci yieykiɛn cikɛ tɛth niɛn kɛ jɛn cäŋ ɛmɔ. Ca Nuääri ca kɛ mi̱eth kɛ ri̱ŋ. Kiɛ ba raan ba jɛ maath kɛ riɛm däman. Ca Nuääri ca kɛ force kɛ ɣöö dee raan derɛ tɔ̱ɔ̱c kɛ man, derɛ tɔ̱ɔ̱c kɛ nyiman, kiɛ derɛ tɔ̱ɔ̱c kɛ watdɛ. Kɛ rɛ tɔ̱ɔ̱c kɛ ti ca la̱t rɛy wec kä South Sudan. Ɛ kumɛ Kiir Mayardit, Salva Kiir Mayardit, ɛn kulɛ la kuäär South Sudan kɛ gua̱a̱th ëëdan cu mɛn tämɛ. Ci Salva Kiir Mayardit cɛ decni cɛ kɛ train kiɛ decni tin kɔn tin cɔal kɛ Gelwang militia. Kɛn decni tɔ̱ kɛ decni ti cɛ ŋi̱eec kä ɣöö ala mɛn lät kɛnɛ kiɛ mëë ŋi̱eecɛ kä kɛ jɛ. Ɣöö kɛn bi kɛn Nuääri bi kɛn kɛ yi̱k näk. Nɛmɛ mi ca lat kä ti diaal kɔn tin la Salva Kiir Mayardit la ka latdɛ. A cäŋ ni mi ti Salva Kiir Mayardit kɛnɛ Doctor Riek Machar Teny ti kɛn kä power struggle. Cɛ dee wä kä civilian ni ɛn wä bɛ civilian ni bɛ kɛ näk rɛy wec kä South Sudan kɛ jɛ ruɔ̱n 2023 ëëdan. Duundɛ ko ti tribal mindset tëë thi̱n rɛy kumɛ kä mɛ ruac kɛ Ja̱a̱ŋ. Ce̱tkɛ ta̱a̱ daan lat kɛn ɛ jɛ ɛn ɣöö kɛn lat kɛn mi cɔal kɛ revenge. Näk kɛ Nuääri kɛ kui̱ riŋni tëë ci tuɔɔk kɛ gua̱a̱th ɛ cɛ wee, lakin a lar ɛn ɣöö kɛ ruɔ̱n 1991. Wa jɛn ɛn lät kɛn ɛmɔ kɛ jɛ. Ɛn mëë ci tuɔɔk kɛ ruɔ̱n 1991, thil nɛy ti ŋuan ɛ ŋäcɛ kɛ ɣöö nɛy kä kɛ ɛ power struggle. Ca jɛ lät kɛ ɣöö ci do̱r cɛ com ɛ bi mi cɛ tuɔɔk kɛ gua̱a̱th ëëdan. Ɛn nɔmɔ tribal mindset ɛmɔ kɛ ɣöö ŋäc kɛn ɣöö nɛy ti kɔn bum ni kɛn kä Ja̱a̱ŋ kiɛ kä Dinka, kiɛ Dinka government. Mɛn ti Salva Kiir Mayardit tëë thi̱n kɛn nɛy ti diaal kɔ̱kiɛn kɔn tin ci rial kä kɔ ci kɛn go̱r nɔ dee Nuääri a dee kɛn mi gɔaa dee kɛn lät kä do̱riɛn. Ci kɛn guic a gɔaa ɛn ɣöö ɛn do̱r cual i̱ Nuäär duɔ̱ɔ̱pdan ɛn banɛ jɛ woc kɛ jɛ nyamdan. Ɣöö mi ci kɔn kua̱rkiɛn, kiɛ ci kɔn nɛy tin kɔn tin cuŋ kɛ kui̱diɛn mi ci kɔn kɛ kɔn woc. Kɛn nɛy ti kɔn in dee woc kä Nuääri, kɛ di̱t, kɛn nɛy ti kɔn ŋa̱c kɛ history, historical background, duŋ kumɛ South Sudan kiɛ duŋ Ja̱a̱ŋni, nɛy ti kɔn ŋa̱c kɛ Ja̱a̱ŋ ni wä kɛ ŋa̱a̱ni. Kiɛ nɛy ti kɔn ŋa̱c kɛ ta̱a̱ ciɛŋä mɛn lɛt kumɛ rɔɔdɛ kɛ jɛ ce̱tkɛ ŋa̱c kɔn wä ti kɔn kɛ diɛn ti di̱t kiɛ ti kua̱r ti ci ja̱l lo̱ŋ kɛ ɣöö dee kumɛ South Sudan ti kɛn jakä wä ba jɛ cɔl kumɛ South Sudan. Ɛn ko̱r ɛmɔ ci Salva Kiir Mayardit kɛnɛ nɛy diaal kɔn di la ji̱ dhuaariɛn, la Ja̱a̱ŋ. Cikɛ rɔ rialikä, ko bi kɛn mi ce̱tkɛ nɔmɔ bi kɛn ɛ la̱t. Ci kɛn decni ci kɛn kɛ train. Ci kɛn decni ci kɛn kɛ ŋi̱eec. Kɛn decni ci kɛn ŋi̱eec tɔ. Ca kɛ ŋi̱eec kä mɛn bia la lät. A ɣöö yɛn bia nɛy ti kɔn ti la Nuääri bia kɛ näk. A jɛn tribal mindset ëë ŋi̱eec kɛ dec ëë ti dɔɔr kɛ jɛ. Ala dec ëë ci kɛn ci na ti dɔɔr no̱o̱c kɛn muc kɛ gua̱a̱th mi ŋi̱i̱c kɛn ɛ thi̱n. Kɛn decni tɔ̱tɔ̱ mëë cɛ gua̱a̱th mëë cɛ ben. Ci kɛn go̱r ni ɣöö bikɛ Nuääri bi kɛn kɛ näk. Gua̱a̱th ëë kɛn ni tuɔɔk, ŋäc kɛn lat ɛn ɣöö, ŋäc kɛn ni ɣöö ŋu mi ba lat. Ci kɛn gua̱a̱th ci kɛn rialikä tam bi kɛn execute kɛ jɛ. Kɛ ɣöö tam ëëdan ti na kä ɣöö wun na kä kueny kua̱ri kiɛ wun na kä election rɛy wec kä South Sudan lo̱c guic kɛ jɛ ɣöö dee Kiir Mayardit derɛ jiɛn. Kä mɛn dee jiɛn kɛ jɛ corruption ëëdan ëë ci kɛn nɛn kä ro̱o̱diɛn kɛn ëë kɔn la kua̱r. Kä jiɛndɛ cɛ dee jiɛn baaŋ, cɛ dee jiɛn lɔrä baaŋ. Dee jiɛn kɛ kueny gui̱ni mi ca la̱r rɛy kumɛ kä South Sudan. Lo ram mi ca nhɔkɔni, a jɛ ram mi dɔ̱ŋ dee South Sudan dee jɛ kulɛ naŋ nhiam. Kɛ ɣöö ŋäc jɛ ɛn Kiir Mayardit ɛn ɣöö dɔ̱ŋ cɛ bi pa̱a̱th. Kɛ ɣöö ri̱w nɛn ti ŋuan cuŋ kɛn kɛɛl kɛ Doctor Riek Machar Teny Dhurgon kɛ gua̱a̱th ëëdan. Cɛ guic ɛn ɣöö ben ɛmɛ bɛ yɛ lɛ la advantage kä jɛ. Cɛ go̱r ni ɣöö bɛ ko̱r ɛmɔ bɛ jɛ tok. Cäŋ ni mi kɛn lar cɔal i̱ ɛ coup ca bi condemn wi̱c muɔ̱ɔ̱n a wa. It is never a coup. A wa ci coup ci wi̱c muɔ̱ɔ̱n cɛ jɛ condemn. Gua̱th ëë ci ko̱r tuɔɔk kɛ jɛ kɛ wäär. Ɛn ɣöö cu kɛn lar kɛn Ja̱a̱ŋ kiɛ ni ti kɔn la kumɛ South Sudan. Kä ti tha̱a̱ŋ Nuäär ti kɛ thi̱n bä. Cu kɛ lar ɣöö nɛnɛ. Ɛn ko̱r dan ci tuɔɔk ci kam Ja̱a̱ŋ kɛnɛ Nuääri duŋdɛ ɣöö ɛ kam kumɛ kärɔɔdɛ. Kɛ decni kärɔɔdiɛn ruɛɛt rɔɔdiɛn nɔ. Cu Nuääri kɔn dee ci rɔ dee bar cɛ dee wä kä UNMISS kɛ dee wä kä kɛm cu kɛn go̱r ɛ gua̱n ɣöö Bikɛ loc dho̱rikiɛn. Ni kɛ locdiɛn dho̱rikiɛn cu tuɔɔk kä ɣöö ba kɛn nɛy diaal i̱ kɔn ti la Nuäär ti dho̱rikiɛn ba kɔ ka̱m raan ni dho̱rikiɛn. Kä cua näkdiɛn cua jɛ tuɔɔk. La kɛn Nuäär la kɛn ka kɛp kɛ wäär. Mi ci kɛn kɛ kɛp bi kɛn kɛ naŋ bi kɛn kɛ lath kä container. Ŋäcni container. Container kɛ ce̱tkɛ tin nyiŋ ti la kuak lath kɛ rɛydiɛn. Ɛnɔ. Ci kɛn tuɔk kɔm lath kɛn kä container. Container ti lɛ leth ɛlɔ̱ŋ. Kä ci raan cɛ dee mal yiëë thi̱n kɛ ɣöö mi ɛ cäŋ däär dee pua̱ny naath. Dee a waŋ kiɛ dee naath dee kɛ li̱w. Cu kɛn tuɔk kɛ mi gɛk kɛ naar rɛy jɛ mɔ. Mëë ci kɛn naath ci kɛn kɛ näk kɛ rɛy container tɔ̱tɔ̱. Ci Kiir Mayardit bä cɛ jɛ admit gua̱th mi ca jɛ interview thi̱n ɛn ɣöö ci deydɛ kiɛ security guard in nɛy ti kɔn gaŋ jɛ. Ɛnɔ presidential guard kɛn nɛy ti kɔn te na̱k kɛ Nuäärɛ. Cu kɛn go̱r ɛn ɣöö bikɛ do̱r cɔal Nuäär bi kɛn cuɔth rɛy wi̱i̱ kä Juba. Duundɛ ɣöö kɛn Kuoth ɛ nhɔk ɛn ɣöö bi kɛn cuɔth kɛɛliw. Cu te nɛy ti ŋuan ti cu riɛn bar. Cu nɛy ti kɔn ti ci Kuoth kɛ kɛn cukɛ UNMISS. Cu tha̱a̱ŋ nath cukɛ jal kɛ cɔkiɛn rɛy wi̱i̱ kä Juba cu kɛn wä ni ro̱l Nuäärɛ. Mëë kɛn kɛ nɛy diaal a tɔ̱ cuɔpdiɛn ro̱l Nuäärɛ mi kual cɔl ro̱l naath jiɛn kuk cop kɛ jɛ. Kɛn nɛy diaal i̱ kɔn tëë ca ŋak kä Juba gua̱th ëëdan ca kɛp thi̱n nɛy ti ca kɛ force kɛ ɣöö bi dämuɔr bi näk kiɛ bi tɔ̱ɔ̱c kɛ watdu kiɛ ji̱n bä bi riɛm dämuɔr bi math kiɛ bi ri̱ŋ bi cam. Cu tuɔɔk kä ɣöö na̱k Nuääri kɛ näk mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ rɛy kä Juba. Ɛn nɔmɔ mi ci tuɔɔk mi ci wi̱ny muɔ̱ɔ̱n cu jɛ ŋa̱c. Ɛn pek nɛn diaal i̱ kɔn tëë ca näk rɛy kä South Sudan ca lat dee ka nɛy ti cop kɛ 4,000. Ca lat ri 4,000 wa Nuäär dee ka 2,000 kä ci ɛn luɔtdɛ kɛ nɛy tëë kɔn tëë ca kuany kɛ UN kɛ nɛy tëë ca kulɛ kuɛn kɛ nɛy tëë ka̱n kuɛn. Tëë ca yak rɛy yiëri. Tëë ca cuɔt piny tëë ca cuɔt rɛy loli. Kä nɛy tɔ̱ tekɛnɛ. Nɛy tɔ̱ ka̱n kä kuɛn thi̱n ci pek mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ. Cɛ ria̱r pek ëëdan ëë ca kuɛn kɛn ji̱ wɛn ɛ pek ëë ci kɛn kuany kiɛ ci kɛn ŋa̱c. Ɛ ruɔ̱n 2013 kɛ pay wäl rɛw cäŋ kä 15 ɛmɔ. Mi kualɛ ti min walɛ mɛn ɣöö ɛ cäŋ mi bɛc bɛc. Jɛn cärɛ kɛ reminding kiɛ mi nyuth kɔn ɣöö kɔn Nuääri kɛ kɔn kɛl dee ra cäŋ mi dee do̱ran dee rɔɔda mat dee jɛ. Dee nar mat kɛl. Dee ta̱a̱dan dee Nuäär derɛ piith kɛ jɛ kiɛ derɛ nhiam kɛ jɛ dee jɛ la lät. Di nɛy ti ŋuan dee kɛn cäŋ ama tim kɛ ɣöö ɛ cäŋ unity kä. Ca jɛ dee a naŋ kɛ lɔr a baŋ. Dee naath dee kɛn ɛ cuŋ kɛɛl thi̱n. Kɛ ɣöö jɛn ɛ cäŋ muɔ̱th mi ci Nuääri kɔn cikɛ tɛth niɛn. Mi lar kɛ jɛn ɣöö ɛ cäŋ muɔ̱th. Kɔn i̱ diaal kɔn tin ŋot tëëkɛn tämɛ ci ɣöö i̱ kɛn Kuoth kɔn i̱ kiɛ ci Kuoth kɔn kɛn kiɛ ci kɔn kɛn i̱ koc ci kɔn ti thi̱n kiɛ ti thi̱n i̱ ci kɛn. Ɣöö mi kɛn Kuoth ɛ go̱r ni ɣöö ji̱n bi jiɛn cäŋ ɛmɔ kɛn ɣöö ci Kuoth ɛ guic ɛn ɣöö ji̱n bia ramdan bia witness kä tin kɔn ci ɣöö diɛ la̱a̱t. Kä ɣöö bi do̱r bi jɛ la̱r ɣöö nɛmɛ cɛ tuɔɔk. Can rɔ̱dan mat can ti kɛɛl kɛ ŋäc kɔn ɛ do̱r Nuääri. Ɛnɔ cɛ ti kɛɛl. Tactic ëë ca use ɛ Kiir Mayardit kɛnɛ ji̱ dhuaariɛn. Ca gui̱ny jɛ gua̱a̱n ɣöö duɔ̱ɔ̱pdan bikɛ kɔn am kɛ jɛ kiɛ bikɛ kɔn bath kɛ jɛ kɔn i̱ kɔn la Nuääri. Kua bikɛ kɔn yi̱k da̱a̱k kam ni kɔn kä ba kɔn da̱a̱k kɛ yio̱w. Mëë ci cäŋ ëëdan cɛ tuɔɔk. Ca kɔn näk ɛ cäŋ 15 kɛn cäŋ 16 wä kä cäŋ 17 wä kä cäŋ 18. Ruɔ̱n 2013 cäŋ ni mëë cɛ bi däk rɛy wec kä South Sudan kɛɛliw. Cu tuɔɔk kä ɣöö tëë Nuääri ti kɛn nhɔk bɔn ɣöö dee kɛn cuɔ̱ŋ kɛɛl kɛ Nuääri. Nɔ cu lia̱a̱mɛ cu wä kɛ mi wëë kɛ mi rɛp rɔɔdɛ. Kɛ kui̱c kä ɣöö tëë nɛy ti kɛn mi naan tuɔɔk dɔ̱ŋ kɛn tuɔɔk kä ji̱ kɛn ji̱ jek. Kɛ ɣöö dɔ̱ŋ ti rɛy hotel kiɛ ci rɔɔdɛ bar kɛn tuɔɔk kä ji̱ kɛn mi naan lɛ rɔɔdɛ kɛn yɛ ŋa̱c. Kiɛ nɛy ti kɔn ti ci bɛc ɛmɔ ciɛ jek ti ci kɛn thok rupkä. Thok rupkä liɛth gua̱n jiäkni kɛ cäŋ ëëdan cɛ tuɔɔk kɛ dɔ̱ŋ kɛn i̱ ŋa̱c ɛn ɣöö ŋu tuɔɔk kɔnɛ. Ci ta̱a̱ bec kädɛ ciɛ dee mi ŋa̱c. Ciɛ dee ŋa̱c ɛn ɣöö bec ɛ ɛn mi ci kul ti thi̱n. Kɛ tha̱a̱ŋ nath ti la bec ɛn daan ɛn ci ram mɔ yɛ lat kɛ jɛ la kɛn a jek la kɛn a feel la ran a ŋäc ɛn ɣöö mi lat kɛ mɔ a jɛ luɔtdɛ. Ci bɛc, cɛ bɛc ɛlɔ̱ŋ. Ko ci ri̱w nɛn ti ŋuan cikɛ tɛth niɛn. Kɛ ɣöö ca go̱r ni ɣöö dee do̱r dee jɛ bath, bath kɛn do̱r. Mi kua̱rkun in kɔn te nhiamdun, di̱tkun te nhiamdun, mi go̱r kɛn ɣöö ba kɛ bath wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Kä yɛn tin kɔn tin ci duɔth, tin bi kulɛ duɔth, tin kuec kɛ ŋu. Ɛmdun ɛ ɣöö di, ɛŋu mi dee yɛ, ala mi bath kɛ gua̱a̱rkun, nɛy ti kɔn kulɛ pɛl ikɛn. Mi raan wä jiɛc rɔɔdɛ ba jɛ woc. Mi ci raan wä tëë mi gua̱a̱dɛ la̱t do̱rɛ ba jɛ woc ɛ ji̱ tɛɛr ɛ tɔ̱. Guic yɛn ɛ di bath kɛn do̱r in gua̱th ɛmɔ. Kɔ bɛ kɔn nyɔk ɛ naŋ gua̱a̱dɛ diɛn mi bum bum ɛlɔ̱ŋ mi banɛ kulɛ tekɛ nɛy ti gɔw ti bi Nuääri bi kɛn kulɛ naŋ nhiam kiɛ bi kulɛ lät kɛ pi̱i̱ Nuääri. Nɛmɛ ɛ kɛl mi yɛr Nuääri in tämɛ. Kɛ ɣöö Nuäär mi kɛn ɛ kɔn car ɛ gua̱a̱k kɛ duɔ̱ɔ̱pdan bä nhiam kɛ jɛ. Ŋot kɔn rɛy jiäkni ti go̱r kɔn ɔ banɛ nyɔk kɛ mi lɛt kɔn thi̱n nyɔk. Lia̱a̱ Nuääri mëëdan nyoth jɛ gua̱a̱n ɣöö ca guic ɛn ɣöö dee kɔn bath wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Dee nɔ kɛn Kuoth ɛ go̱r, ci Kuoth ɛ go̱r nɔ bɛ tekɛ kuay ti bi nen, ti bi jiäk dan bi kɛn ɛ nɛn. Mɛn jak ti diaal ti kä bi jiäk ɛlɔ̱ŋ. Ci riɛk ɛmɔ cɛ tuɔɔk kä South Sudan. Kɛn wi̱c muɔ̱ɔ̱n Ramadan kulɛ Salva Kiir Mayardit. Mɛn li̱w nakɛ kui̱dɛ kiɛ mɛn näk nɛɛkɛ na. Kɛnɛ jɛ admit, kɛnɛ jɛ go̱r nɔ bɛ lar nɔ tëëkɛ ŋu, tëëkɛ duerɛ. Kɛ interview ni kɛ diaal kɔn tin te thi̱n. Kɛnɛ jɛ mi lar nɔ i̱ ɛ jɛn Ramadan ɛn näk Nuääri. La lar ni jɛ nɔ ɛ Doctor Riek Machar Teny näk na. Duŋni ɣöö jɛn jɛ la kuäärɔ kɛnɛ militia ni kɛ ti cɛ ŋiɛc ti target diɛn ɣöö bikɛ Nuäär bikɛn kɛ näk. A duɔ̱ɔ̱pɛ diɛn dee a jɛ kɔl kɛ jɛ mɔnɛ. Ca history diaal i̱ ca kɛ gua̱r piny ɛ ko̱o̱k kɛ ti ci tuɔɔk. Kä ŋotdɛ ka̱n Ramadan lɛt mi jiääk ɛmɔ ka̱n ni thiec wi̱ny muɔ̱ɔ̱n. Kɛnɛ min apologize kiɛ bɛ duer bɛ jɛ lar do̱r mi cual do̱r Nuäärɛ ɛn ɣöö mëë ci rɔ la̱a̱t. Cɛ ŋa̱c ɛn ɣöö duer kɛnɛ jɛ lat. Ci do̱r Nuäärɛ cɛ li̱w gaat tiɛɛni. La kɔn thurnikiɛn la kɔn ka nɛn. Ti kɔn kɛɛl bä kɛ nɛy ti ŋuan ti ci rik tɔ̱tɔ̱ ci kɛn kɛ nɛn. Ti ci kɛn kɛ jɛn cäŋ ɛ dan cäŋ 15 kɛn cäŋ 16. Dɔ̱ŋ dee kɔn diaal ɛ thi̱n duundɛ ɣöö kɛn ɛ kɔn cak kɔn diaal ɔ ban te ŋuath ɛmɔ. Duundɛ ɣöö ci kɔn nɛn ikä kɛ run 11 kɛ ɣöö tämɛ jɛn ruɔ̱n 11 yɛn kɛ ɣöö ba cäŋ ɛmɛ ba jɛ tim. Kiɛ ba ta̱yɛ dan ɛ ci riɛk tɔ̱ cikɛ tuɔɔk kɛ jɛ ba jɛ tim. Ruɔ̱n 11 yɛn kiɛ jɛn tiɛm in 11 yɛn. Ɛn tiɛm ɛmɛ ɛ tiɛm mi jiök ni kɔn diaal no̱o̱ŋ Nuääri. Jiacɛ rɔ can tekɛ mat. Can mi mat kɔn canɛ jɛ go̱r kä min bi kɔn mat ɛ jɛn cia nɛnɛ ni kɛ canɛ kɔn nakä ni kɔn diaal. Can ni thok duël kɛl ci mi la lar kɛ thok duël mɛ jɛn thok duël ci duer ci duer kɛ kui̱c mɔ. Ɛn thok duël mɔ jɛn thok duël ba target ni tɔn ci ɛn. Nɛ mɛ ɛ do̱r Nuääri mi go̱r ɛ Nuääri dee kɛn yiëk cuɔ̱ŋ kɛl kiɛ dee kɛ rɔ̱diɛn nhɔk dee kɛ rɔ̱diɛn mat ko. Mi kui̱c jɛ bath kɛn do̱r. Mëë ca lat ɛ kumɛ Salva Kiir Mayardit kɛ cäŋ kä 15 kä pay 12. Ɛ mi bec bec mi dee Nuääri dee kɛn a tim ni ciaŋ. Ɛnɔ dee nɛy ti ŋuan dee kɛn dee lɔcdiɛn dee raa jiäkä kɛ jɛ. Kä dee kɛn ɛ jakä cäŋ unity kä Nuääri. A la cäŋ unity kä ɛn cäŋ tim kɛn ɛmɛni. Ko na mani ro̱diɛn. A raan päl dämani kɛ bä thi̱n. A raan lan ni ɣöö a ci rɔɔdɛ nyɔk kɛ mi loc a rɔɔdɛ. A rɔɔdɛ cɛ nyɔk kɛ mi loc a rɔɔdɛ rɛy wi̱c kä South Sudan kiɛ anywhere else. Wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n a ci tuɔɔk. Ruac mi ca lat gua̱a̱th mɛ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Gua̱a̱th mi thiec kɛ Salva Kiir Mayardit thi̱n kɛ ruac ni kɔn tin ca lat mëë ci riɛk mëë cɛ tuɔɔk. Ca jiök ɛn ɣöö ji̱n a ji̱n näk na cɛ wee ciek ɛn. Ca jiök a ji̱n näk na cɛ wee ciek ɛn. Cɛ wee mi ɛn näk na mëë ti Nuäär tekɛ thi̱n. Nuääri kä ro̱diɛn kukɛ struggle bä kä ro̱diɛn kamnikiɛn. Ɛ cäŋ bi kɔn li̱w bä kɔn Nuäär ti kɔn kɛ Nuäär tekɛ tet mi di̱i̱t thi̱n. Ti ci contribute kä lia̱a̱dan li̱w kɛ kɔn kɔn Nuääri. Kä Nuääri tɔ̱tɔ̱ ni walɛ. Ci kɛn cäŋ ɛmɔ ci kɛn a tim. Kɛn a guic ɛn ɣöö thilɛ mi la̱t kɛ Nuääri kɔ̱kiɛn kɔn in tin car cäŋ ɛmɔ cɛ tuɔɔk. Kɛn dee jɛ pa̱r wec, kɛn dee jɛ cuoth. Dee jɛ cuoth alo dee lɛ lam mi kɛn tuɔɔk. Min dee kulɛ la̱r yɛ a la duɔ̱ɔ̱r ca jɛ gɔ̱a̱r piny wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n cia jɛ dee luäŋ kɛ mi cuɔth kɛ jɛ. Cɛ dee min tuɔɔk ba jɛ luäŋ kɛ mi cuɔth kɛ jɛ. Cɛ tuɔɔk. Cia do̱run cia jɛ pa̱r wec. Diɛn cuɔ̱ŋ kɛɛl kɛ kɛ. Dee yɛn pa̱r dan pa̱r kɛ nɛɛkiɛn dee yɛn kɛ pa̱r bä kɛɛl kɛ kɛ. Dee yɛn dui̱r kɔn in cia dui̱r bä rɛy do̱r bä dee yɛn lar ni cia duer. Ala duer ca yɛ cua lo̱k kɛ mɛn cäŋ. Kuɔth palä rɔ̱dun kɛ mi tëë mi jiäk mi ci tuɔɔk. Kɔ la tëëkɛ time bänä bi raan bɛl tekɛ pä luaac piny. Ci mɛn tämɛ ɛmɛ lat kɔn in gua̱a̱th ɛmɛ kä Nuer genocide kiɛ Nuer massacre ca lat kɛ 2013, December 15, 16, 17 and 18. Ɛn nɔmɔ kɛɛliw nyuɔ̱th kɛ ni naath ɣöö ci riɛk ɛmɔ cɛ tuɔɔk. Ɣöö dee naar pälikä thi̱n ya cäŋ pälikä. Kualɛ ti̱i̱p ni ɣöö canɛ di̱w nɛn ti ŋuan ci kɔn kɛ bath kɛ thil matkɛ kam ni Nuääri kɛ thil duɔ̱ɔ̱pdan dee Nuääri dee kɛ rɔ̱diɛn defend kɛ jɛ kiɛ dee kɛ rɔ̱diɛn gaŋ kɛ jɛ la do̱r la rɔ a gaŋ kä ruadɛ jɛn lat thi̱n. Ɛn walɛ ti̱m kɔn rɔ̱dan ɣöö ci cäŋ ɛmɔ cɛ cop. Cäŋ ëë ci yiey ti ŋuan rɛy wec kä South Sudan kɛɛliw cɛ cop. Kɛ jɛn cäŋ ëë dan ëë däk South Sudan cu mɛn walɛ mi thilɛ South Sudan thilɛ jɛ malɛ cɛ cop. Kun na remind ni rɔ̱diɛn ɛn ɣöö ci riɛk ɛmɔ cɔɔdɛ la̱a̱t a ci rɔɔdɛ la̱a̱t nyɔk. Ɣöö duɔ̱ɔ̱r ba jɛ tim duundɛ ɣöö ca jɛ bi nyɔk kɛ mi lat jɛ lät. Jɛn kualɛ car ɛn ɣöö we will never forget. Okay. But ca jɛ bi nyɔk kɛ mi kuur rɔɔdɛ nyɔk rɛy wec kä South Sudan kiɛ ɛn wi̱ny muɔ̱ɔ̱n dɔ̱diɛn. Ɛn cäŋ walɛ mɛ ɛ cäŋ jiɛth kä luaac kä Nuääri kä cäŋ jiɛth kä luaac kä South Sudan kɛɛliw. Kɛ ɣöö ci riɛk ti ŋuan cakɛ la̱t thi̱n ɛ kuäär ni Salva Kiir Mayardit. Cu mɛn walɛ kɛn kumɛ South Sudan kɛn tekɛ mal. Kumɛ South Sudan ŋotdɛ go̱o̱rɛ ni duɔ̱ɔ̱p mi dee mal dee no̱ŋ jɛ duundɛ ɣöö kɛn kɛ ɣöö ni rial kɛn ɣöö bi mal ɛmɔ bɛ yi̱k ben. Ɛ bi South Sudan bɛ cuɔ̱ŋ ŋotdɛ. Ben dee South Sudan kä ɣöö bɛ ben rɛy malkä. Ɛn mi ci kua̱rkɛ ci kɛ rik ti lät kɛn kɛ kä do̱riɛn kiɛ kä do̱rkiɛn ci kɛn ɛ kɔn ŋa̱c. Ce̱tkɛ mëë ci tuɔɔk kɛ jɛ ruɔ̱n 2013. Mëë ci dec mi ca ŋi̱eec ɛ Kiir Mayardit. Cɛ Nuäär cɛ kɛ target rɛy wec. Näk kɛn Nuääri kɛ ɣöö cualkɛ kɛ Nuäär kiɛ cualkɛ kɛ nɛy ti naath. Nɔmɔ cɛ Nuääri cɛ kɛ moc kɛ duɔ̱ɔ̱r mi bec bec ɛlɔ̱ŋ mi bi kɛn ɛ remember rɛy tëëkädiɛn kɛɛliw. Kä jɛn bä ɛ kɛl bä mi dee Nuäär jakä ɣöö bɛ tekɛ mat. Dee kɔn cäŋ ɛmɛ dee kɔn ka̱n ala cäŋ kɛl mi la duŋ mat kä kɔn. Dee kɔn jakä ɣöö cɛ dee nyɔk kɛ mi tuɔɔk ɛ nyɔk rɛy wec kä South Sudan kiɛ rɛy wi̱i̱n ti kɔ̱kiɛn. Dee kɔn jak bä kä kɛl mi jak kɔn kä bum kɛ ɣöö banɛ tekɛ mat. Duŋdɛ ɣöö Nuäär tëë däk la̱ni. Dee kulɛ jiök nɛnɛ ɛn ɣöö canɛ te kɛɛl canɛ rɔ da̱a̱n nhɔk. Ɛ kɔn ci cäŋ mɛ jakä cäŋ mi dɔ̱ŋ cia cäŋ mi dee kɔn mat a ci dɛk ni kɔn. A mat ni kɔn. A mat kɔn kɛ ɣöö bi kɔn nɛ kɔn diaal dee kɔn tëë ci wee wee. Bi riɛmdiɛn cɛ bi wä baŋ. Bi riɛmdiɛn kiɛ mëë ca sacrifice bɛ yi̱k a duɔ̱ɔ̱r mi bi kɔn nɔŋ mat gua̱a̱th ɛmɛ. Bɛ yi̱k a duɔ̱ɔ̱r mi bi mundan wecdan kɔn do̱r Nuääri. Bɛ jakä ɣöö bɛ tekɛ mal ɛ cɛ bi wä baŋ. Ɛn ɣöö ɛ ba kɔn näk. Ɛ thil matkɛ bi dee na kɛ mat ɛ ŋa̱ckɛ jɛ ɛn ɣöö tëëkɛ ji̱ tɛ̈r ti go̱r ɛ bi kɔn bath. A dee rik diaal kɔn tin cuɔ̱ckɛ kɔn dee kɛ thil dee kɔn mi te nhiam ɔ dee kɔn luäŋ kɛ ɣöö dee kɔn bath. Duundɛ ɣöö tɛmɛ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ ŋot Nuäär ŋot ɛ kuɔ struggle kä ɣöö dee tekɛ mat kä ruaadɛ. 'Cause kɛn ni ŋa̱c realize ɛn ɣöö kɛn a do̱r mi bumbum kiɛ do̱r mi dee tekɛ mat. Duundɛ ɣöö ŋotdɛ cɛ mi guic kɔn ɛ tha̱a̱ŋ wi̱i̱n ti kɔ̱kiɛn kɔn Nuäär thi̱n ci kɛn tekɛ mat kamnikiɛn. Ŋotdɛ nyieeny kɛn kamnikiɛn. Kɛ kui̱c kä ɣöö kɛn mëëdan ɛ ci tuɔɔk kɛ ruɔ̱n 2013. Cäŋ 15 kɛn cäŋ 16, cäŋ 17, cäŋ 18 a ben kä jɛn 2024 ɛmɛ kɛn ɛ realize ni ɣöö kɛn matdiɛn ɛ jɛn bi ti diaal dee bikɛ woc ɛn. Kɛ jɛn bi future event kiɛ mi bi tuɔɔk run ɛ jɛn bi luäŋ kɛ ɣöö bɛ jɛ ka̱p cuŋä. Kɛ ɣöö kɛ kui̱c ɛmɔ kɛ ɣöö nɛy ti kɛn ɛmɔ kɛn ɛ ŋa̱c. Ŋot ɛ bä ɛ threat kiɛ riɛk rɛy tëkädan kɔn ɛ kɔl a Nuäär. Ɛ mɛn mi ci kɛn ŋa̱c ɛ gua̱a̱n ɣöö Nuäär ɛ kɛl. Jɛn duɔ̱ɔ̱p dan bi Nuɛr bä wä nhiam kä jɛ. Mi jɛ ram mi kɛ jalɛ gui̱i̱ jɛn ɣöö mëë ci tuɔɔk cɛ ji̱ naŋ thi̱n thilɛ mi naŋ thi̱n. Dee jiök ɛn ɣöö dämaarä mɔ, nyimaarä mɔ, maarä mɔ, gua̱a̱rä mɔ. Dee jiök ɛn ɣöö ci bath. Nuɛr ɛ kɛl kä Nuɛr a jäl kɛl. Kä Nuɛr a tëk ɛ tëk kiɛ Nuɛr a tëk. Bath ram kɛl cɛ rɛ ɣöö ci bath bä. Mi ci do̱r Nuɛr cɛ bath ca i̱ dee lɔ̱k kɛk wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ɛmɛ. Kɛk kɛ kɔn diaal kɛ kɔn do̱r te tëk. Kä ruac kɔn kä nhɔk kɔn mat kä nhɔk kɔn mal. Duundɛ mi wä kɔn cuɔ̱ŋ kɛɛl kɛ gua̱n tɛɛr kiɛ gua̱n jiäkni mi go̱o̱rä bath ɛn kɔn. Nɔmɔ ciɛ cuɔ̱ɔ̱ŋ. Kɔn ca raan jakä bi kɔn riɛk tin kɔn in bëë banɛ kɛ guic. Bi kɔn göök gue̱e̱n in kɔn tin kua kɔn lɛ da̱a̱k kɛ ɣöö jɛn kulɛ tekɛ dɛɛk ɛmɛ banɛ kɛ jiök ɛn ɣöö mi lät yɛn ɛmɔ ciɛ thuɔ̱k ɛ kac. Cua kɔ dääk matɛ ni nɛy. Dääk gɔaa ɛn ɣöö dee kɔn Kuoth Nhial dee kɔn a lär ɣöö cäŋ walɛ nɛmɛ cäŋ 15 kä pay 12 ruɔ̱n 2024 jiäkni kä cäŋ mi bi nɛy mat kiɛ mi bi nɛy mat gua̱a̱th kɛl kɔn nɛy ti kɔn tin cual kɛ Nuääri. A ci lɛ te nɛy kɛ tɛɛr kam ni kɔ a te nɛy kɛ mal a te ni mat thi̱n ɛ nɛy jak do̱r ɛmɛ do̱r Nuäär nɛmɛ nɛy jak kɔ bɛ wä nhiam. Ɛn ɛmɔ ba mi gɔaa ɛlɔ̱ŋ rɛy tëkädan. Kä bɛ ti diaal kɔn a tin dee kɔn cuc kɛ gua̱th te nhiam bɛ kɛ jakä kui̱. Kɛ kui̱c ɛmɔ dee jiök ɛn ɣöö jalnɛ kɛɛl. Kä canɛ ciaŋ mi canɛ tim ɛn ɣöö ɛ cäŋ mi dee kɔn diaal mat. Kä tim kɔn rim diaal te ci lo̱ny jɔ̱ɔ̱r kɛ ciöt mi cual i̱ Nuäär. Ɛn ɣöö cual i̱ Nuäär bumɛ ɛlɔ̱ŋ, cual i̱ Nuäär kɛ ɣöö ji̱n ruac ji̱ kɛ thok Nuääri kä ca ji̱ dap ɛ ciek Nuääri kiɛ ca ji̱ dap ɛ wut Nuääri. Ɛ cäŋ muɔɔr bɛ lɛl a juɔ̱r kiɛ guur ɛ juɔ̱r kä ti kɛ kuɛ̈ɛ̈ kɛl kä Nuääri ɛ ji̱ Nuäär ji̱ ram ɛmɔni. Canɛ go̱r ɛn ban tekɛ mat, ban tekɛ unity. Bi kɔn ti diaal kɔn cuɔ̱c kɛ kɔn banɛ kɛ kula kɛp kɛɛl kä banɛ kɛ woc kɛɛl. Cäŋ ɛmɛ a cia cäŋ mi dääk kɔn. Ala cäŋ mat kädan bä kä ala cäŋ pälikä bä kä do̱r in kɔ̱kiɛn. Ɛ kɔn ci do̱r in kɔ̱kiɛn guic ɛn ɣöö kɛ ji̱ tɛ̈ran kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ. Tim kɔn mëëdan ci rɔ la̱t kɛ ɣöö a ci rɔɔdɛ nyɔk luɔc. Ɛ kɔn lɛ example rɛy wec kä South Sudan kiɛ rɛy wi̱i̱n ti kɔ̱kiɛn ɛn ɣöö nɛmɛ cɛ tuɔɔk la thuɔ̱k rɛy dhuaara. Duundɛ ci nɛy go̱r ɛn ɣöö bi nɛy nyɔk kɛ mi dee nɛy ɛ nyɔk lɛ lät cɛ kɛ mëë ca lat ɛ ji̱ nɛy ti ji̱ tɛ̈r ti rɔm kɛ jɛ kɛ lɔcdiɛn. Canɛ go̱r ɛ banɛ jɛ cuth rɛy ŋi̱i̱th kädan ɔ dee kɔn vengeance kiɛ revenge dee kɔn a lat kiɛ luɔc kä ɣöö mi gua̱n dueerä mi cɛ i̱ luɔc dueerä bi dueerä bi nyɔk luɔcɛ. Kiɛ bi cuɔl ɛmɛ naan thi̱n cut canɛ jɛ woc rɛy tet kädan. La cäŋ ɛmɛ ala cäŋ mat ɛ ɣä kɔn diaal ala cäŋ mi bi kɔn mat bä kɛ do̱ri kɔ̱kiɛn. La̱r ni jɛ do̱ri kɔ̱kiɛn ni ɣöö go̱o̱nɛ ni mat duundɛ ɣöö kunɛ lɛ remind ni yɛn ɣöö mëë ci rɔ la̱t ɛ mi jiäk ca jɛ la̱t kɛ nyir do̱r mi cual i̱ Dinka kiɛ mi cual i̱ Ja̱ŋ. Ci ɣöö lo̱k kɛ do̱r Ja̱a̱ŋni duundɛ ɣöö mëë jiäk ëëdan ëë ci kɛn ɛ la̱t kä ɣöö cɛ dee gɔaa ɛn ɣöö dee rɔɔdɛ nyɔk kɛ mi lo̱c rɔɔdɛ nyɔk rɛy wec kä South Sudan. Nɛmɛ ɛ jɛn da̱a̱n in go̱o̱r ɛn ɣöö dee nyuak ɛ yɛ kɛɛl. Ɛn cäŋ ɛ walɛ ala cäŋ mi la mat kä kɔn diaal kɔn ëë kɔn la Nuääri wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw. Kɛ ɣöö bi kɔn ti diaal bi kɔn kɛ luäŋ kɛ ɣöö banɛ kɛ kulɛ la̱t kɛɛl. Ɛ kɔn ci ti da̱k la̱a̱ni cuɔ̱ŋnɛ kɛɛl kɛ ɣöö cual kɔn ɛ Nuäär. Ɛn canɛ cäŋ mɛ tim kɛɛl cäŋ ɛ 15 kä pay 12. Ɛn ɛ bia tekɛ mal. Ti diaal ci kɔn kɛ nɛn wuɔth kɛ riɛm Nuäär piny baŋ. Cuath kɛ kɔn duëli kam kɛ kɔn ratini. Na kɛ Nuäär ni lɔrä baŋ. Tiɛmnɛ kɛ kamnɛ kɛ luth. Lia̱a̱diɛn rɛl la rɔ kuɛni Kuoth moc kɛ mal. Lɛn yiëëdiɛn ti cuëëdu. Cäŋ kɛ 15 kä pay 12 ruɔ̱n 2023. Ɛ cäŋ ɛ nak kä kɔ ɛ cäŋ ti ma Nuääri diaal tin ci li̱w lɔrä. Cuanɛ jɛ bɛ rɛy kɔn Nuääri diaal. Cäŋ kɛ 15, cäŋ kɛ 15, 15, kɛ pay 12, pay 12. Ca kɔn ɛ ba. Kui̱ cuŋädan. Kui̱ cuŋädan. Wuɔth kɛ riɛmdan piny, mi̱eth kɛ kɔn kɛ raan. Wuɔth kɛ riɛmdan piny, mi̱eth kɛ kɔn kɛ raan. Raan. Ba. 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 Tiɛmɛ jɛ kɔn diaal. Tiɛmɛ jɛ kɔn diaal. Tiɛmɛ jɛ kɔn diaal. Bia tekɛ mal, banɛ nyɔk jɛ kä mi dɔ̱diɛn. Kɛn cäŋ ɛmɛ walɛ. Adi ŋɔaani di kɔ̱kiɛn.